Resientemente a tuma lugá na Pisina Enid Brigitha den SDK e di kuater Kampionato Habrí di Federashon Akuátiko Kòrsou. Tabata dos dia di kompetensia. E kampionato aki ta pa atletanan haña e oportunidat pa pone tempu pa diferente kualifikashon. Señora Shermine Engel, visepresidente di FAC, ta amplia. Aktualmente nos ta na SDK. Ami ta Shermine Engel, visepresidente di nos Federashon Akuátiko Kòrsou, ku ta representá nos klupnan lokal ku ta Orca, Typhoon, Sharks, Buladó, Sitok. Ku tur ta nos atletanan, eigenlijk nos tin aproximadamente treshen atleta, pero den e kampionato aki nos tin 184 atleta ta partisipá i pa nan por kualifiká pa nos kampionatonan lokal. Esta manera nos ta yam'é B-kampioenschappen ku A-kampioenschappen. Nos tin nos edatnan acht jaar en jonger, 19, 11, 12, 13, 14, 15, 17 i 18 bai ariba por kualifiká pa nos kampionatonan internashonal esta Carefta, CCCAM i CAC. Aktualmente nos tin un sinku atletanan ku a kualifiká kaba pa Carefta i nos ta sigui pa nos kampionatonan den den lunanan binidero pa nan por sigui kualifiká pa CCCAM anto tambe e weganan CAC ku nos tin kaba tres Ku ta bai i pa nos tin un un grupo mas grandi pa por yega na weganan Centroamericano di Caribe. Mart nos lo tin un campeonato atrobe, nos ta yama esei nos sprint kampioenschappen, ku nos hobennan lo sali ranka kibra ta sprint nan lo tin ku sprint un kontra otro. Mi ta spera ku nos por akudi e dia ei bin apoya nos atletanan pasobra nan ta di nos i nan ta representa nos dushi Kòrsou. Na unu nos tin Amir Florio di Buladó, na dos ta Shonky Pelon di Orca, na tres Miguel Castillo di Quito, na kuater Reinhard Fox di Buladó, na sinku era. Na un nos tin Shaina Pedro di Buladó, den dos Deborah Oriana di Buladó, den tres.